Ko Hepera Ferris ahau. Nā mai ki te whakaaturanga o He Timo Hea. Kia ora, i tēnei rā kua tae mai ētahi o ngā whānau ki te whakaako i a mātou i tētahi kanikani nō Hawaii, arā, ko te hula kahiko. Mātakitaki mai! Karaoke ana o Mauna Kea Ke o kapa o Pele. Ko tētahi o ngā nekehanga ko te kaholo. Ka neke ki ngā taha, ka hiki hoki i ngā ringa. Me he mokopuna nā Hinetītama, me Ko te he kūwehe, arā, e mahi ana rātou. Ko tētahi atu o ngā nekehanga, ko te kuri, ā, ka hikina i te waewae me te mea nei kei te whana i tētahi pono poipana. Tētahi wāhanga anō, ko te ki waho, he ōrite ki te kui, engari e whana ana tō waewae ki waho kaua ki roto. Ko tēnei tā mātou kaiārahi i te reo Hawaii ko te kumu hula. E whakatangi ana i tēnei taonga arā he ihi. E hā! Wehe! Me he mokopuna nā Hinetītama, me he mokopuna nā Hinetītama, e hine nani ana tō rerehua, ikiiki ana tō mata. Hoki mai anō hei tētahi atu terenga o He Timo Hea, tērā pea ka ako he kanikani hau o Moutere Mahalo, aloha, a hui hou. Ka kite! Ka holo. Ko tētahi wāhanga anō, ko te Ko tētahi wāhanga anō, ko te kūwehe. Ā, e mahi ana rātou.